Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya Allah. La yasuqul khaira illa Allah. Wa bismillahi ma sya Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Wa bismillahi ma sya Allah. La yasrifus su'a illa Allah. Wa bismillahi ma sya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahil qawi sultanuh, al-wadihi burhanuh, al-mabsuti fi wujudihi karamuhu wa ihsanuh. Wa sallallahumma ala khataman nabiyyin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi al-kiram, amma ba'd. Yang saya hormati dan saya muliakan panitia pembangunan Masjid An-Nur Rappang beserta seluruh jamaah yang semuanya insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu pammulanna bicaratta to sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba egapa, egapa pappinyameng nawarekki Puangnge. De natahangngi tinrota Puang Allah Ta'ala, gangkanna yanyameng-nyamengngi tinro wennitta. Natambaisi Puang Allah Ta'ala pappinyamenna, natedduki massempajang subuh mabbere jama. Dan kita tidak termasuk hamba yang ghaflah, takkalupa, lalai. Apa eganna mo tau matinro, de noto massempajang subuh. Moto mo massempajang subuh, nappasijama sempajang duhana. Ya, tania mappasijama iye, mappasijemmu. Mega makkoro. Ya. Magai nasaba iye meto titellae teppe anu masoli. Apatiroanna Puang Allah Ta'ala, iyetu parellu ijagai, waramparang kaminang masoli ri sesena siddi rupa tau, iyanaritu apatiroanna Puang Allah Ta'ala, hidayah. Ina engka acinnengeng ati, rampe-rampe asenna Puangnge, itu itella hidayah. Ina engka manyameng pineddingnge massempajang berjama, iya maneng tu itella hidayah. De'na iya manenna siji selletta mappunnaiwi hidayah apatiroang pole ri Puang Allah Ta'ala. Maka ini yang perlu kita syukuri bersama. Apalagi narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, to nassari pammase enrengnge asalamakeng. Man shallal isya'i ma'al jama'ah faka'annama shalla nisfal lail. Nigi-nigi to pasilinnering sempajang issa nasiba berjama, faka'annama shalla nisfal lail. Padani narekko massempajangi sipolo wenni. Man shalla subhi ma'al jama'ah, nasambungi si Nabitta. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau papole sempajang subunna sibawa berejama. Sepakat panditata mabberejama okko masiji'e. Faka'annama shalla kulla lailatin. Padani rekko massempajang penniwi, massempajang sunnah, tahajud, tasabbe dan sebagainya. Kulla lailatin. Satu malam penuh. Subhanallah. Jadi, magampang ladde mi je tu lolongaki appalang maraja. Cuma tergantung kerajinatta, kekuatatta, kemampuatta, mola yero anu marajingnge, niyakia ri sesena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Alabbireng nawarekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bersyukurlah kita kepada Allah. Ipannennungenni berejamata. Lettu matu deni yulle puadai la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah gangka amatengetta. Apa eganna mo tau makkukkuangnge rita luar biasa narekko mabbicara agama, tetapi sisenna isuro mabbere jama subuh, de nulle moto'e. Namu matana de tu nulle tingkai. Iyana. Jadi, narekko meloki mita nasa Nabitta to makanja teppe'na, ite sempajang issana sibawa subunna. Ya. Makkeda Nabitta sabbiwi to mateppe iyatu. Jadi, leppe si ilalenna atitta itella sifat munafik. Itella sifat munafik, nifak. Dua ongoloanna atinna. Silada pattujui, tapi ri sisina to mateppe'e nasengngi to panritata, manessani angolonganna. Manessani Puang Allah Ta'ala naturusi. Nah, hadirin hadirat, teman-teman malebbiki kemana hadirin. Tentu, de niyallupaiwi salawakiwi ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To nassari pammase enrengnge salamakeng, narampe Nabitta makkeda, "Man shalla alayya marratan wahidah, sallallahu biha asyara." Nigi-nigi massalawa lo Nabi Muhammad wekka ciceng, sallallahu biha asyara. Lolongengngi pammase ri Puang Allah Ta'ala 10. Sekurang-kurangna salawatta sallallahu ala Muhammad. Ya, apalagi makkukkuehe sudah terbiasa kita membaca salawat tibbil qulub. Itu pabbura iyatu, pabbura. Ya, aja tabaca bawangi. Nah, engka tu cara-carana. Narekko meloki molai, palalona panritata iyae, insyaallah mabbarakka. Narekko ibacani wekka tellu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha dan seterusnya, nappa iwerrung, ajana, kesanna, timutta pake werrungngi, tapi nappasetta, itu nappasai mapaccing. De napada timue mega ballena. Ya, jadi bateta mabberrung, ingetta. Ya, pekko nissas ko bolokengngi, essu jo bolotta. Ya, massu lolo bolo ammai, ha? Ya. Jadi, iwerrungngi nasaba itu nappasai mapaccing. Tahirun mutahharun. Apa itu nyawa itu mapaccing nyawae. Iyehe ko agasenna timuttai itu, ada kotoran-kotoran, bakteri dan sebagainya. Di samping juga ada, apa istilahnya, anu batiniah. Jadi ko inge ipake mabberrung, wekka cicemmo, ajamo na mauso. Messu amme ro anu makalellengnge. Ibaca ro na wekka tellu, wekka pitu yala ganjile. 3, 5, 7, 9, seterusnya. Nappa iwerru wekka cicemmo, nappa isappuro takkaleta. Sambil juga kita membaca yakkatenni aroe. Apa itu sumberna penyakit, okko aroe monro, okko jantung, okko ate. Nah, saya kira inilah hal-hal yang perlu kita pelajari dalam kehidupan kita, bahwa aja tamassalawat bawang, pallise salawatta ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbiki kemana hadirin. Onna wennie siruntuka gurutta Prof Rahim Arsyad Parepare, to mabbicara-bicara. Kebetulan wenni mattelepon panitiata, alhamdulillah saya mendapatkan wejangan-wejangan, dan ini yang sempat saya sampaikan pada subuh hari ini, insyaallah menambah wawasan kita bahwa pertama, kehidupan kita ini sudah berada di ambang hari kiamat. Magai nasengngi gurutta, makkeda iye makkukkue pita manenni tanra-tanranna akamakanna lino. Yang paling sering kita rasakan itu, la taqumas sa'ah hatta aqrabus sa'ah. Dena pole akamakanna lino rekko dena macawe wettue. Silolota pura massempajang subuh, makkamuro makkalawaki, loroni. Pura si massempajang loro, assara'ni. Iye perlu ipakanjaki bahasae. Aja takkeda, loro si. Assara si. Makkadaki loro ni. Pakko makkadaki loro si, bicarana to kuttue. Loro si, silolomo seddi to manu, maddapicu, maddapicu, loro si. Akkadaki loro ni. Kanja'na ko, kanja bahasa. Jadi, nasengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La taqumas sa'ah." De napole ero akamakanna lino gangka ipineddingi ero wettue kaminang mareppe i, macawe i seddi. Taccinampa'mi laleng tassiminggue. Macawe si matu mammaulu tauwe. Macawe si matu raja, macawe si matu malang, dan sebagainya. Ya. Padahal pineddinna to riolo luar biasa, tapasedding. Iya lagi jamaah haji te. Pak, nappa namo sa diwantara ko Juppandang, asrama haji. He, engka ni lisu. Jadi makkadaki pada saddeko. Ya, siminggu mi monro ko Makkah. Ya, inilah, apakah karena kesibukan kita sekarang ini ataukah karena memang kita merasakan hal yang seperti itu dan sebagainya, wallahu a'lam bishawab. Tetapi keyakinan terus di Puang Allah Taala, insya Allah de nirapi tellae akamakanna lino. Ya, tau cilaka naseng Nabitta naratte tellae akamakanna lino, magai siladde mewaiki. Ya. Siladde mewaiki siselletta wettuero. Naseng panditata. Alena lagi siladde mewaiwi, magai teppe ipake. Engka manenni anu makalellengnge koro. Pita manenni aslinna tauwe. Ya. Nah, hadirin hadirat, aja ni rampe iya mappabittau-bittau. Tetapi perlu yakini makkeda akamakanna lino kaminang macawe pole koe inaritu amatengangnge. Ya, yehe, macawe e bicara. Ya, supaya teripassadewi aleta. Egapa tau makkukkuehe menikmati dunianya tetapi lupa akan akhiratnya. Ya, hubbud dunya wa karahatul maut. Maladde napoji lino, maladde nalalu lino. Wa karahatul maut. Oi, nacacca matewe. Engka to istilah wantara matoa ko Juppandang Rumah Sakit Wahidin ko koro, Cina, de tu ga Cina ko. Ero Cina makkeda prinsipna, ya, de mito mate tapi mitoka malasa. Makkeda manengka toke, adanna yero naseng ko malasaki, masessaki. Mapeddi, de na makanja anre, naseng ko mateki, mate bawammi. Atikki lautang, wah, itu tak balik kapang. Itu ko malasaki, napangattaki Puang Allah Taala tauba. Engka mopa wettu. Ya, itu rambu-rambu tu pole ko Puang Allah Taala itu lasae. Ya, cauni watakkalewe makkareso, nasuroki istirahat. Iyala toni kesempatan ko pakanjaki rampenna nyawata, pole ammaniha malakul maut. Ya, iyanae. Ya, beda tu narekko magalaki, takkaboro, ya. Sappa linota wettu sempajang, de to massempajang, tappa engka bawang malakul maut, tappa gintungi. Labasi. Ya. Tapi ko malasaki, engka mu kesempatan tauba lao ri Puang Allah Taala. Bahkan nasengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man mata maridan ma'al iman, mata syahida." Kanja'na agamata. Maka Nabitta nigi-nigi tau malasa, nangka teppe'na lele ri pammasena Puang Allah Taala, sabbara tujunna alasanna, mata syahida, termasuk tau mate syahid. Magi nengka sabbarai, mulai pappitotona Puang Allah Taala, de nulle jokkae, de namakanja anrena, tarillengang mani bawang. Ya. De nengka sanro-sanro, pangka tutto de mi sabbara, malasa, nappe je mapeddi alelena, lojo musapparang abbidang. Lojo malang apa bura, we de ullai. Ettana tu Puang Allah Taala panyamang-nyamangki he. Nikmati ni jolo ero lasaero. Ya, itu ya biasa pada keluarga narekko malasa-lasa ka, mapeddi-peddi aleleku, maka tare jolo, tare jolo. Matu-atu pi. Siesso pi, duangesso pi. Ya, ko manyamang-nyamang sedding, ya, makanja ni rampenna nyawata. Inu-inu ni pabbura. Ya, tetapi iya he agaga ewe he pada laing bateta molai. Pangka to tu lasa wedding minung pabbura silolona. Ya, ya ko masemmeng-semmeng mi ka makkukkue he mega lasa pole. Apalagi makkukkue he kita sudah masuk hari keenam ya, bulan Safar. Ya, makkukkue Safar itu. Ya, itu uleng Safar mega to makkeda napaturung Puang Allah Taala lasae li bulan Safar. Engka to makkeda itu uleng Safarang termasuk uleng kosong, uleng cipi. Ya, degaga isa dapat baresseng. Ya, de naweddikki majjama, de naweddikki mappigau, de naweddikki lette bola, mappabotting sebaina narekko uleng Safarangngi. Magai kosongngi. Degaga matu tambahanna ko, ya, kesanna pabbaresseng dan sebagainya. Ya mana paha jahiliyah. Maka Nabitta syahrus Safar, na itu uleng Safar syahrul khair. Uleng makanja itu uleng Safar tu. Nabitta nakawingi Khadijah uleng Safarang. Napabbottingi Fatimah Nabitta sibawa Ali uleng Safarang. Engka jenderal nakka Nabitta memimpin perang Khaybar di bulan Safar. Benningi majai uleng Safarang, de nolai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyana. Jadi perlu memang tu jagguru agamata, ibukka-bukka sejarah. Aja na sajarana to riolo salah-salangi melo yola. Nah, itu ternyata pahamnya kafir Quraisy dulu seperti itu. Nasalai Mekkah, nalamani sa napabberessenna. Gangkana makkedai bulan Safar itu bulan kosong. Iyana uleng Safar nasalai Mekkah. Gangkana makkeda Nabitta, itu uleng Safar syahrul khair, uleng makanja tu. Bennengngi majai uleng Safar, degaga to mappideceng lalenna iya essoewe. Terima sessepi naddinna tauwe. Ya. Uleng Ramalang lagi mega mopa anu makalain-lain, mega musibah mompo. Bennengnge makanja uleng Ramalang. Malebbi maneng uleng Ramalang, tapi tidak seperti itu. Ya. Engkami tujuanna iyaro uleng Safar napangkangeng Puang Allah Ta'ala. Engkami nangka wettu napaturu Puang Allah Ta'ala lasae. Ya, 103 ko de usala. Napaturu Puang Allah Ta'ala lasae. Nampa itu engka tu matu wettu essona Rabae. Aja nateppuangi tanggala'na. Yako meloki missengi loni bolae bawangnga manu bolong. Ya, essona Arabae napaturu Puang Allah Ta'ala lasae, gangkanna engka tu panrita biasa engka noki-noki. Oki naseng ko yase'na palapa, gasanna, pao e, mutaro ko bempae, mupake minung ero. Nah, narekko meloki, loni bolae, ukirekki, gratis. Ya, tetapi keyakinan-keyakinan seperti ini tentu kembali kepada kita masing-masing. Ya, tentu itella e lasa, ele ullena Puang Allah Ta'ala. Maddupa-dupa lasae. Bennengngi coronae turungngi ri uleng Saparang, okkoni perlu keyakinan makkeda turung memangngi lasae uleng Saparang. Tapi tidak. Napabelaiangki Puang Allah Ta'ala polekko mappisangka jae. Ya. Gangkanna wettu ero, hadirin sekalian, di bulan Safar inilah perlu kita belajar. Tergantung bateta molai. Iyako majai pangkaukengnge, takkalupaki lao ri Puang Allah Ta'ala, tentu macilakaki. Lolongengngi musibah. Tapi ko madeceng ijama, kanja ijama, insya Allah madeceng maneng iyaro pakkalinoatta. Ya. Bahkan engka sirenna uleng sahabat wettunna uleng Muharram, makkeda aja lalo naseng mole esso Salasa, sala-sala maneng jama-jamammu. Gangkanna engka sahabatna melo investasi, seorang investor. Melo itama kesanna bantui, ya, melo bantui supaya tattambai modala'na. Makkeda taddampai ka selessureng, de ulle mole itu esso Salasa. Makkeda ero to melo mabbere, makkeda tosi aneneku, ole ulasa esso Salasa. Okko toni esso Salasa ya wala he, sennung-sennungangnge. Kede pekko ripile carana. Siddi mattola, siddi melo ladde. Gangkanna dena jaji urusangngi. Tega to macilaka. Padahal itella Salasa, tellu bahasa Arabna. Wahid, isnain, salasa. Tana salah-salah. Iyana bahasae perlu dipakanjaki, hadirin sekalian. Gangkanna alena macilaka, salah-salah maneng jama-jamanna, de naga bantu muralakiwi, gangkanna bangkerro. Nah, apa iyaro lakkatani mopi simak-simakna nenena. Nah, hadirin sekalian, oleh karenanya tentu kita memang selalu dituntut untuk menambah ilmu. Ya, de itu napaja Nabitta rampengaki lalenna hadisna, "Talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Mattuntu paddissengengnge iwajikeng ri sesena selleng makkunraiwe, selleng uranewe. Ya, mage perkembangan zaman sekarang ini itu luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Ya. 20 tahun yang akan datang, de naga itella bujang-bujang ipake makkamaja. Tidak ada lagi lembaran-lembaran uang. Yang ada itu HP meni ipake makkamaja. Engka itella barcode. Ya, ne palenna bapak bulu e okoro napatetto makkui. Itu masih ada, itu sekarang sudah ada seperti itu. Ini makkamajaki taniana ilampa-lampa duita, okko meni HP. Ya, apa ipesse. Anak-anak e massikola okko meni HP-na. Televisi meni terina tangnga, nonton, nappa massikola, magguru. Ya, itu akan berkembang terus menerus. Ya, apalagi makkukue he, luar biasa perkembanganna, ya, linota. Tetapi agama ini tidak akan terkebelakang. Itu agamata sukkuni, ya. Dan dunia ini, aturan-aturan dunia mesti mengikuti aturan Al-Quran. Dan itu sudah dijelaskan sebelumnya. Dan tantangan-tantangan zaman itu sudah terjawab dalam Al-Quran. Dena weddikki makkeda, "Ai, salah je kapang kurangi, maji nakko modelena." Mesti ada jawaban-jawabannya. Dan itu harus ditelaah dengan baik. Contoh misalnya, tabayangkan wettunna corona, luar biasa panritata pikkirikiwi, pekkoi carana wedding tette mabbere jama tekko masigi e. Dibukalah Al-Quran, dibukalah hadis Nabi, dibukalah hadis dan seterusnya. Ilmu-ilmu fikih dibuka dan seterusnya. Gangkanna sepakat panitata, oh, makko carana massempajang tauwe. Ijaga-jaga ero tellai jarak. Ipajjarai tauwe supaya ero lasa de nalette. Tetapi karena kita tidak memahami ilmu tersebut, gangkan yakka makkadaki, ai paham pole kega yae. Ya, inilah perlunya kita memahami ilmu agama. Ya, hadirin hadirat. Jadi de naweddikki makkada itella ya agguruang okkopi massikolangnge de. Ya. Pengajian-pengajian seperti ini tentu menambah ilmu kita juga. Ya. Termasuk yang kedua, makkukkue narekko meloki marengkalinga carama, weddikki matinro-tinro ko kamarata, bukkai televisitta, isappai ko internet, paccarama misalna, Ustaz Yusuf Essos. Ya. Ustaz Dasat Lati misalna, gurutta yahe. Itu sia upoji marengkalinga cara-cara mariolo, gurutta Abu Nawas Bintang, gurutta Rafi Yunus Martang, ya. Gurutta Abdurrahman Ambo Dalle. Engkana tu makkukkue cedde rekamanna naputara tauwe gurutta Abdurrahman Ambo Dalle. Saddanna yangkalinga. Ini kehebatanna makkukkuangnge. Batena melo pallabbangi ro agagero. Jadi magampang ladde tu makkukkue to magguru. Eko engka ustaz misalna to melo magguru Akurang, engka gurutta Ustaz Habibi. To magguru-guru makkada pekko bacana ye, oh ita iye itala tahsinul Quran. Ipakanjaki syarat-syarat bacae. Itu juga termasuk menuntut ilmu. Okkoki pasae misalna dangka-dangkaki atau mabbicara-bicara sibawa bali kesanna balu-balutta, makkada pekko pasi batemu iko putra mudalamu, makkuya bateku he. Itu juga menuntut ilmu. De mutlak ero makkada itella menuntut paddisseng agama imbawang de. Magguruki masalah lino lagi termasuk menuntut ilmu. Nah, ini makkada gurutta Prof Rahim. Sekarang ini kita harus mengikuti perkembangan zaman dan kita tidak boleh terkebelakang. Ikuti itu. Ya. Karena saat sekarang ini kita perlu memasuki media sosial. Karena kalau kita tidak masuk di media sosial seperti rekaman-rekaman ceramah seperti ini kan itu terus dikembangkan. Magi na terkenal Ustaz Yusuf nasaba okko media sosial e. Potongan-potongan ceramahnya yang bisa menjadi motivasi kita itu bisa didengarkan. Tertarik si tau e, engka tau berubah gara-gara iyaro. Ya, mega tau, ya, mega tau. Iyana parellunnaki matuntu paddissengeng. Nah, kemudian yang kedua bahwa saat sekarang ini fitnah itu di mana-mana. Aga na ipigau narekko sipitenna-pitennani tauwe. Maroca'ni lino. Aga na ipigau. Seddi bawa pappasanna panritata. Pappasanna panritata. Makkedaewe, pakanjaki teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, mari kita mendekatkan diri kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamegewi salawat to ke Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Rahasia salawat itu bisa mengembangkan ruhaniah kita. Sirnya Nabi Muhammad itu bisa mengembangkan ruhaniah kita. Aga bettuanganna, Ustaz? Iyaro narekko ibaca salawat e, samanna seddi matanna pineddingnge. Narekko engka sussa toloi, assalawaki ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dekatkan diri kita kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan cara itu, kita bersalawat kepada Muhammad, itu yang akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di sesana panritata, de'pa nitellai massikkiri narekko de'pa nassalawa ko Nabi Muhammad. Tapi narekko massalawani okko Nabi Muhammad, padani narekko massikkiriki okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena Nabi Muhammad itu adalah Habib Allah. Toripojinna Puang Allah Ta'ala. Contoh, iyaro anakta ko sikolae, yangkalinga karebe makkada, "We, ipoji-poji ko gurunna." Iyako engka si matu isuruangngi alena si. Narekko engka si matu iteppu-teppu, alena si teppu, we, bangga tomatoanna. Mario makkada, "We, makanja ro kasi ampena anakku ro." Ini contoh saja, contoh real yang ada di tengah masyarakat. Magaro narekko Nabitta sallallahu alaihi wasallam maladde, ya, ipoji, isalawaki, ikiringeng selleng ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hadza ibadi." Nah, ini konsep tasawufnya. Ini rumusnya supaya kita cepat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamegewi salawat to ke Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu salawat e, de'to namakkada engka pajenne. Ya ko matuda-tudaki. Daripada takkajennaki, "Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Inaro ibaca ro maponco e. Alaki bilang-bilang. Itu bilang-bilang makkukue maddupa-dupang engka itu digital e, ya. Passa-passa mi. Iko masiriki mabbilang-bilang, itu saratue maddoke-doke ko limatta. Iya tona ro ipassa-passa e. Ya. Baca itu salawat. Ya. Biasakan itu membaca salawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang akan membimbing ruhaniah kita. Ya. Makanja sedding narekko to massalawa, manyameng pineddingi, matennang pineddingi, magai nasaba itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, memberikan kita bimbingan ruhaniah, hadirin sekalian. Nah, kemudian yang terakhir, yang ketiga, perlu kita cermati bersama bahwa hal yang paling mutlak yang diharuskan dalam agama kita ini adalah bagaimana kita sering-sering bersedekah. Ya. Itu passidekkata termasuk as-sadaqatu yaruddul bala. Itu passidekkae pattola bala. Nasengngi panditata narekko meloki massidekka onroang wettu kaminang makanja, wettu subue. Depa natarimpa siangnge massidekka memenni, karena ada malaikat subuh yang diutus oleh Allah sebelum datangnya waktu subuh, waktu fajar. Jadi tengnga bennie tu siselle malaika e menre, engka malaika tahajud, engka malaika subuh. Na iya malaika subuh dua tugasna. Nateddu tau mateppe'e massempajang subuh. Kemudian nasabbiwi tau engkae mabbere jama subuh. Yang kedua, itu bagaimana dia mengantarkan orang-orang yang bersedekah. Nillo doangiwi, "Allahumma ghfir lahu warhamhu." E Puang, addampengi dosana, e Puang, amasei. Niga tau lolongeng iyaro? To massidekkae wettu subue. Makanya itu celengan-celengan yang ada di rumah, usahakan tallisei narekko meloki lo mabbere jama subuh, talliseri memeng yokkoro. Namo 100 mi sebbu. Tacoba ni, pene maloppo tu semangatta, pene mega dalletta, tacoba ni. Ya, tacoba ni. Ya. Apa ko makkeda seikhlasna, karena itu nawarekki Puang Allah Taala dalle. Ya. Kan untuk aleta mato iyaro akhero. Ya. Pa narekko perhitungaki ko Puang Allah Taala, tataja toni na kesanna nawarekki Puang Allah Taala perhitungan. Ya, biasa ka makkoro ye, tapi nadingi terasakan garena. Terana-rana ero. Ya. Magero iya na madodo-dodo pangallikku misalna. Magero iya madodo-dodo dalekku essoe. Wedding jaji engka perhitungatta siba Puang Allah Taala. Ya. Wedding jaji makkeda matu pi to massempajang. Ya, asi wita pakkelongi ko bottingnge. Matu pi. De paji to manre mo paji gore-gore. Okkoro perhitungatta. Jadi Puang Allah Taala paringerangki makkeda, pura tokko ti sureke-reke sibawa iya. Makkukku iya tosi rekeko. Makkotoni ritella sidekka. Ya, jangan perhitungan. Ya, makkeda, 170 sebbu di ko kantokku. Siaga sumbangan? 20 sebbu. Itu perhitungan. Tetapi kalau hal-hal seperti ini tentu kembali kepada diri kita masing-masing, hadirin sekalian. Ya, ko yakin iye he tola he, insyaallah napabarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko engka hajat ko Puang Allah Taala, banyak-banyak bersedekah. Ya. Dan sedekah itu juga bisa memanjangkan umur. Ya. Engka kisah uruntu sirenesso okko WA e, dan itu kisah nyata dan disampaikan sendiri oleh narasumbernya. Meloi kasi lao, misalna siddi onroang nalaowi mabela, tabayangkan iyaro wettuero de nengka naleppa iyaro passidekka subunna. Sedekah subuh terus berjalan. Siagi-siagi kasi dina namo 2.000 rupiah, iya turun sumbangan. Yang penting de nakosong lalenna subuh. Napassedia memenni matu ko subui, sappa memenni ro katte-kattena. Ya, dicili-cilinna. Yang penting engka tama koro celenganna. Tabayangkan wettuero nalai hikmah, labai pesawat-e, yallupaiwi naik lapong tau, nalai macet. Magi ha wettuero malleppui kappala'e. Ya, kecelakaan kappala'e, alena bawa salama. Di antara 14 penumpang itu, ya, nasaba pesawat biccu, ya, alena bawa salama. Ini tanda bahwa di samping kita natolai Puang Allah Taala balae, napalamperi tu umurutta. Ya. Ini harus kita yakini, hadirin sekalian. Jadi aja tassekkekeng aleta. Ya. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Tapahangi konsepna Puang Allah Ta'ala, makkada yetu narekko mappidecengi untuk aleta. De nakura cedde mua Puang Allah Ta'ala. Ajamma engka pahangi makkada narekko de wassempajang, matune Puang Allah Ta'ala. De. Tette makuasa Puang Allah Ta'ala. Tette maraja Puang Allah Ta'ala. Ya. Tette alena mappunnaiwi sininna alangnge. Justru idi matuna. Ya. Narekko sirekeng-rekengi siba Puang Allah Ta'ala, idi rogi. Ya. Bangkaroki, degaga ilolongeng cedde mua, hadirin sekalian. Nah, oleh karenanya, sebagai kesimpulan bahwa marilah kita mempelajari agama kita ini dengan baik. Ya. Aja tapaja mabbaca, aja tapaja magguru. Ya. Mega wedding yaggurui. Ya, ko engka tama ko WA-ta carama-carama, tangkalinga tabaca-baca toni ya sipolo. Itu akan menambah wawasan kita. Kemudian yang kedua, pamegawi salawat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan salawat ini akan mengantarkan kita untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, bagaimana supaya kita mengarungi kehidupan ini? Perbanyak sedekah. Dengan sedekah itu akan mengantarkan kita kepada kebaikan, dan kebaikan itu akan mengantarkan kita kepada jannah atau surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi baca-baca warekki ye wenni subuhe, narekko tabaca ye taamalkangi, narekko engka tau pura mamalkangi, itu tapannennungengi. Ya, itu sering kita baca. Ya, baca-baca walli ye, baca-baca panrita. Tabaca yero pada toha nabacai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga bacana? Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Tapalani? Cicapi. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cicapi. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Pabbuka pabbaresseng ye. Narekko engka melo toloi tabaca ye, amalkan ini. Uppanna baca, narekko puraki massempajang subuh wekka pitu, pura mangaribi tabaca wekka 100. Insya Allah, engka metu agaga talolongeng tu. Karena kita masing-masing punya hajat yang berbeda-beda. Narekko pedakki makkada, narekko ibaca ye, makko matu iruntu ye, tidak. Karena kita masing-masing punya hajat. Engka maneng keinginatta, engka maneng elota. Jadi maddupa-dupang, Puang Allah Ta'ala mani napuminasai elota, insya Allah. Jadi, tapabbiasa ero bacai. Narekko pura massempajang subuh wekka pitu, narekko pura mangaribi wekka 100, insya Allah. Saya kira ini yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Marilah kita menutup kegiatan kita dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ahli baiti ajma'in. Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin. Wa sallim radhiyallahu ta'ala kulli sahabati rasulihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Allahumma ighfir lana wa li walidina. Allahumma ighfir lana wa li walidina. Allahumma ighfir lana wa li walidina. Warhamna warhamhuma kama rabbawna shighara. Waghfir jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wa billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.